Hlanganisa amagama. Okokuqala, abafundi banikana amathuba okuhlanganisa izandi ukuze bawafunde amagama. Okwesibini, xa abafundi benomcela mngeni banokwenza kanje. Baphinda-phinda amathuba ambalwa, babize izandi ngokuvakalayo de balive igama. Baqhubeleka bebiza izandi, batsala isandi ngasinye de siphumele kwesilandelayo. Bamamele abalingane babo xa bebiza izandi zamagama, bezama ukuqonda ukuba bayaliva na bona eligama. Okwesibini, abafundi mabalungisane xa besenza impazamo. Dibanisa amagama. K, A, L, I, S, A, khalisa. Dibanisa amagama. K, U, L, E, L,